Kami alagi atay gari. Mag-video ko sa akong reaction. Ako na ibutang sa akong Look. page. Yes. Chelsea na ako surprise. Ano man? I-check lang yan ni Pisa nga page. Unta mo post. Karon sugdan ako ang culture nga the birthday sa among band members ako i-post. Ako bay, bagay kung background bay, kung lighting bay. Di mo ka makita itong yun. Uy. Chelsea, ganun ka makita sa picture ako i-post, Chelsea. Ayaw, lagi ng bati ni. 6, 5, Nindot mo itong 4, 5, Hello. 4, 3, Ano ka sabi? 3, 2, 1. 1. Yay! Birthday. Happy birthday to you. Happy Happy birthday, Chelsea. Amen, amen. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Alberto, mura magkagilubog Alberto. Ni adto kaghaya. Diba? Si Mudikay. Una ni grade sa GC. Oh, pero naman may dire. Nama mi diri. Ayo, ayo. Thank you. Plus points be. Ayo na. Alas si Laika lit. Wala na. Hey guys! Happy birthday! Uy, Nico, nag-greet ka GC. Dali, Uy, una dali, nag-greet sa dali. GC. Chelsea, what is your thesis? Sa manay mo ram, tag na ungo, dre. Unsa man, uy, unsa man ako ingon. Hala, yung ko an. What are you happy for? Kuya, What is your wish? Yes. Ako wish for Albert, karon nga edad, karon nga age na ko kay unta like kanang kung wala jud ko dili jud material things pero yeah na ko wish list ba unta inyong nakuan. Pero patulagi kanang I'm hoping na jud nga karon nga year kay karon nga age na ko kay last year na ang problems. Yes. I hope nga next birthday na ko kay kamo gyapon akong kaatubang di ba? Kaya pag Uy, mukhalis na beta na nga tayo nyo. I'm really hoping kamo gihapon akong katubang. Mana, thank you guys. ano, alien na din si Ryan. Help. Sorry guys. Guba akong tam lagi. I told you. Kasi sorry. ko ang dariwa, Oh impostor. yes, diba? Naguba Wala, ba? wala eh? po ang Sige, do we go around and share our messages to Chelsea? Yes, go guys. So Chelsea, okay, happy birthday Chelsea. So I hope na kay Sugar Daddy. Kay kung wala kay Sugar Daddy dapat mag-share ka ha. Mag-share ka para dato sa ni Apil. Yeah. Kay you have the face via. Diba? Oh, yan na. So yes, every second matters. And yeah, mura to. And I wish us for the good health and yes, more wishes to come for. Ano ni Elena Judico. Okay, go. Mura to. Okay. Take it away. Ako kay, you know, we're always praying for you na ara jud mi pero para nimo pero I think you already know that pero ano lang on my part lang sad kay I really want you to have good memories with me kanang. But also, I want to say nga, I'll pray for you definitely para sa imong physical health, especially og sa imong mental well-being. And with that being said, maoday ni akong ganhan ipakita. go. Happy birthday. That's it. Kinsa na? Happy birthday, Chelsea. Uy, kinsa man na? Happy birthday, Chelsea. And I just want to say nga tiwang na ka. And also kanang enjoy your day lang and enjoy your life because life is short. And if life is short, kailangan na tamo laag. Okay, balik ko kay Corta. Sige. Ay, bye-bye sa. Happy birthday, Chelsea. Uy, kinsa man ni? Wala kailangan nila. Gosh, you're growing up. I hope
manipayod ibang adlaw ron. And that was safe from like katong earthquake thing na if you haven't felt it. Okay, like it was very strong and just take care, dude. Like, no ka nang makaselebrate as in birthday, like together, pero I hope we have a great, happy birthday because you deserve it. Take care of three of you. Bye. Kailan nila, Chels? Happy birthday, BFF! Chelsea Gabriel. Huwag kang ilani. All these years that we've spent together, I know that I love you so much. And you have no idea. Sana pagpalain ka ng mayaman, masarap na significant other at high grades ay iyong subject. Love you. Happy birthday, Chelsea! Wow! See you soon! Greetings! Happy birthday to Chelsea Manalo! Hi, Chelsea Gabriel Batica. Hala! All the best in life. Wow! And you know that I love chicken nuggets. Kuya, tas kay Minon. Thank you! Happy birthday, Chelsea Gabriel Batica. I hope you have Kita a masad nice ni, kita masad ni. Chelsea Gabriel Malapit yung Batica. studi. Happy birthday sa nimo kanunay. Okay na kadira sa America. Mudikay ka ni Mudikay. Hello, Ani Mudikay. That's it. This is Cynthia. Best friend mo di kay. Kasi anina. Igbalik na ko sa Cebu kay mag-check na ta and Ano ka hoping for me, stay pretty, stay Ayog talented, na nabot stay ng Boracay. Hey sa'yo, Chelsea. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Hi Chelsea, happy birthday si Oh, Joanna. si Queen. Ikaw matagal ako. Si Queen. I hope makakalimutan ko ha. Anyways, happy birthday ay Chelsea and I just want to Hello. say na Hindi na Mudikay ha. take care of your health always and be pretty always. Also, stay safe and more birthdays to come. Hi, Chelsea. Happy birthday. I don't know if you know me, but maybe you do. Yeah, happy birthday. Wishing you all the best. Life. I know the problems in life, but just keep fighting. We know everything happens for a reason. Just be grateful and thankful always. Something always. Happy birthday. Enjoy your day. Hi Chelsea! I don't know kung naka-remember pa ka na ako, pero ako gito yung mong best friend sa past life ni mo. Like, di ba? Uk man ka. Kaya ako gay ilaga. Umuoto na niya. Umuoto na reborn ta. Hello, hi. How are you? Ay, birthday na ka din. Kanang, di ba? Ka-remember sa ka itong nakatamak kag tae. Ako tong naglimpyo sa imong sapatos. Happy birthday! Happy birthday, Chelsea. I hope your day is filled with love. Kailan nila? Everything that makes you Ako ba no? You deserve the Wala all kay Radyo happiness niya. in the world. Friends rin Kailan niya. Happy birthday. Wala ko kailan na. Kita man na. Kita man na. I hope Kagit-git ba? enjoy your birthday today. I hope po na imong birthday kay si Pansa. Kagit-git. And I hope na Ano man na, iyang yan. Tayang ka sa saktong Filter. pinawas. And and even if I am stranger, so Gwapo man! duulan ko. Kamade ka. Uy, unsang na Kita ni mo di kay. Saan din akong video ha? Saan din ako. Ay, dili! Saan din ako ang atong. Isa na parmesan. Hoy! Sus ko po, ano? Hello! Anong pinakalindot ng game? Ano naman? Sus ko po. Patay. Sabi message na ko name mo na ako labi. Pili. Happy birthday. More birthdays to come and enjoy your day. And I wish na love you do bisu. Unsa na oy, unsay context. And I wish na ma-okay ang tanan and syempre ang pinaka-importante ma-okay ka. And Thank you. Feel ko kay Love nagiting you. kuwang ang katong message ni Kili. unsay ko ang
Ang kuwang ato kay may ta sunod birthday nako kay nasa daw yung greeting. Wala taon siya. Ayog to ato. Balay ka. Madi kay unsa man, anong masasabi mo? Wag, ignore ako. Wala kalain. Kun na lang. Ano ko ganahin? Yaingan lang. Ikaw lang. Over naman sa lood. Char, bitaw. First of all, sorry guys, kinalit ko sa Gmit guys. Sorry, pero ni-greet yun kung Chelsea. Ako'y una ni-greet sa my love. Tanawon pa lang ni mo na ako'y proof. Tanawa dito. Ako dito. Ito, happy birthday, Che. Uy, thank you. Thank you. Bitaw, Che. Ang ako rang maingon ni mo no kay stay healthy, stay pretty, stay na imong pagka-bright. And lastly, ayaw na iwalang imong confidence sa imong kaugalingan kay basta yun, the way ka mo talk, unsa ginakantaha unsa ginakantaha guys? Nakalimot na ko sa kanta, kanta na ko. Wala, nakalimot ka. Bitaw, mara to Chelsea. Ikaw Fabi, naman. Thank you, Lai. Hi, Chelsea. Happy birthday. And also, I just wanna tell you nga, kanang hopefully, stop mo ni mo imuhang unhealthy, na coping mechanism, mga bad mechanism. Also, unta, kanang imuhang mga negative stuff kay ilisa na siya sa kanang people nga surrounded nimo nga mahimo na siya positive kana and may you surround imo dapat ang unta ang surround mo imong kaugalingon well people nga mo guide nimo to become a better person. That's Thank you. Thank you. Love you guys. Si Alberto daw sunod. Tog. Wiki. Mata na ba eh? Oo. Gapo eh. Mata mo gapo. Wana. Mana? Ay, ilak eh. Nila, ina. Joke lang. Nana, juga wala. Pemera, juga nana. Ayo, giyo. Joke lang tabay. Para tabay. O message kay bubo lang ni pero sakto sa'yo, bubo mo ko. Balance. Message kayo mo kay una, happy. Second kay birthday. Tulo kay happy birthday kayo. Yung dapat daw. Ako masulti kay unsa pa na ka dark yung mong kuhan. Naara ko kay kahayagan mo ko. I will light the way. Wala. Sorry dito ka mauman mo hatag message yun. Bisa ka sa baking ko, is there no? Laga ni mo mawala. Albiso na sunod ba? Albiso ba? So mara to ba? Ako pala ka. Narami. Ay, so nag-vibing ko. Uy, yung mga message magbuwag ka na. Kanang sa Margay, problemado kay ko. Nakakitong kay ko. Thank you. Kasi problemado to iwa man. Nanara mo. Diba? Ako makakag. Ako Insta guys kay char thinking too much. Ako nang gilisan kini mag-search ko sig pang stock. Chelsea, kinig ko sa post. Dapat mas Napoleon. Pisa. Wait. Sunod. Ano sa i-post? Uy, ako mo nadapit. Tanawa sa ni Pisa nga page, post ka. Wait, tanan ako. Ay, Chels. Na ako'y gift ni mo yut. Kay Lara. Pero dili dahil siya bench. Ano? Wow! Asa. Balik ka. Grabe. Lupigan ka. Lupigan ka. Bitaw no, daghan kasi ito Ay, ano. ay. Kutsar! Oy, thank Bye, you, tita. matuog na ko, bye. Sabat Matog din. na mo ba? Happy birthday, bye. Ito din sabat din. Sige, tug na. Tug na. Ito ba, mo out na mo ba? Kina na siya ba na? Abot na siya. Ay, over naman.
Thank you, Bitaw, bay. Happy guys. birthday, bay. Thank you. Bye. Amping mo pirmi ah. Dili pa na siya Bye. matulog. Tuog niya ka mo. Magbibitime pa na siya, klaro kayo. Oh my gosh. Mas ilaron pa dyan tayo. Ever since I was a kid. Guys, katulgo naman ko eh. Tugna mo eh. Malang celebration. Sana na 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 na. Wala na, di na may katugan na like ka. Ma-appeal din sa video. Ma-appeal din sa video. Akila. Uy, makalimut yun ko. Kantahan ta mo guys before mamatog. Sige, sige, sige. Sige, lagi nagpa-cute si Kilis ha. Nabiya ko SS niya ganina. Ano na send? Asa daw? I-PM lang. Lagi. Nya akong kuha na sa itong kanta. Nakalimut na sa noon. Kung nagkanta-kanta ko ito ganina. Kay, kili mo raguan. Nagkuhan na ko to, pe. Matug na mo, uy. Sip na mo, guys. Bye guys. Good night. Happy birthday, Chelsea. Si Bea, good night, Bea. Bea, katog ha. Bantay, Good di morning, matog. Bea. Sige, bye, bye, bye. Okay, bye.